Sekarang mengkono sing kemundur apa? Engkén ke bangau aja. Nah. Terus, terus, terus. Ya, padam, Gusti, padam, padam. Padam, Gusti, padam, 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 padam. Hei. Aduh. Aduh, sakit kita. Oh, tetap itu. Para ibu tahu. Hei. Mau mulih, mulih. Mulih, mulih, ora mémé, ora mémé. Né Gusti Patih cang kasih kemekirik, né kel mita nantang saja. Cak malih, cak padam, bang, yang sabun sakadi puniki. Lurus. Lurus, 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 lurus. Padam, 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 adi masadu aja mémé né. Aduh, saja, tuh saja ngaku jak sakti. Jadi ketulung-tulung, méméné lih. Nah. Suwireh. Anakné sing ngidang, Bok. Huh, saja. Melapor cak méméné. Nah. Ambil, ambil, ambil. Jangan kasih kekalahan, Pak. Eh, Walu Nata saja déwa. Né, né jani ngenang, Bang. Né kelajak jani ngurus, Bang. Kel mejak, kel matian saja déwa. Hah? Tinggal. Yo, yo, ring déwa ngapa munyi? Yén saja déwa ksatria. Iki cintokaken sira lalu nata tuan-tuan. Ngalih bayu matantang masih isi. Né suba kegelar né, kematian nak sing ada dosa, liak durhaka dah ada déwa né. Yang pupu kita. Sakti temen. Iki ila lalu nata. Ringgi. Kulit hijau. Kulit hijau. Akhir sampai hijau ni patut ni. Manusia. Usah asik saja sira lantas. Yang mangkin, yang mangkin. Iki lelunasa walah maring sisya ateku bersama. Pangrejek ikang jagat Kediri Raja. Madadi kekuyang-kuyangan walah. Iki ngaran pemutihan sira lanunase. Yan tan madadi kuyangan walah jagat Kediri Raja. Ngidung ikang lanunase. Mangke sira. Omi sisya subrahane Hyang Betara. Para sisian pisan pemuratan. Tulung-tulung mémé Tuhan. Kira kepareng padi. Mapatayuhan senjata bajra. Anu suku seluruh semua. Wai, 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 ya. Tulung mémé kemarin manis. Mangkin siana tunggu waring daksina. Betara Brahma. Masuk waring Brahma. Ada kayuan senjata kada. Mangkin apa taruh? Ayu sita sira bali hati. Matemahan liak barang. Ingkang sia kengake. Wai, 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 wai. Jan. Mati jujur maring kuaci. Yang besar rumah kedua tengah rumah. Numpang pitu pirang. Walung berangkat itu. Wah, Mahadewa. Matemahan liak putih. Kami syukur. Langsung aku aksara. Wai, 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 wai. Yang Betara Dewa Sumberala. Maka saya minta sesuatu. Oh, Aduh, aduh, aduh.